jotono no haino lamsogo ani kwtal video o. Kongrai tini bo haino hai mar wngkha, khorang teibo mar wngjak tini hinkhe norok khwnwi man tongkha ani khorang. Hinkhe bachadoro ba mwkhang rok bo suya kho. Hinkhe tabuk mwkhang sui nagrana ang, mwkhang sumani pore hinkhe khorang bo tei kisa thik wngnani kahai ma tongo. Hinkhe tarpore hanga ang twi kutung rok nwngnai tabuk. Birgudas ni borok se thakoto se Birgudas ni phai sok paikha. Ang khe tak bo se thumani bachai maya kho, tabuk se bachao ang. Hinkhe sori bo hamya hwnkhe ba, mane thanda wngwi tong tini satung se paiya, aboni bagwi ang sori aswk obo wngya hinwi bisina o no habwi phone rok nai tongkha ta doi bachaliya. Kongrai barikha. Mane kongrai bariya miya rogo hinkhe kongrai wngya do swkang rogo. Totrai simi se sao. Hinkhe abo se tini hinkhe kongrai start khai rwkha. Tabuk hinkhe brush khaigrana kho. Satung paiya ekdom sal hamya. Ri rok bo sui maya wng tong. Ang brush oro se ma tonio, ang brush tonmani jaga tonmaya. Tamo bagwi hinkhe siniya baksa borok, sinong borok no siniya, bongni ani buini siniya hinkhe jesa pen mankhai bongni hinwi hui paio. Aboni bagwi ang ani brush no alada khe ton di oro. Ang buini hujak tei huna muchungya ang. Thakoto sokpaijak chini yango, bong tini mai nakna phu bini mai tong bwlai yango. Kheto hinkhe bo mai naknani kwlaio tini hinwi miya se nakna tongmani hena nong mai. Machine nosto wngwi nai yang twlang thangwi nai. Wngko tini suk rwnani hinwi tini naknani hinwi tini phaio. Ani nanani buphayung okra bo bini ganani ta. Bini ganani hinkhe obo, oboni ganani hinkhe ang kala satini nana kwchar hin samani ang norokno abo. Tarpore hinkhe kwayangni thakchikon. Hinkhe er pore khe last. Tamo? Donya de, ayang saka o. Kwai waisa no baro phai bai thangmani obo. Kasai manliya tayango. Bo ang koso jora kama sense bwswk kirijagwi to. Kirijago bo maya. Tit bo nosto wngnai hinkhe kwrai kiring khai. Obo no charwna pori mwnai thani. Sori rok ni bagwi kaham bo abo chakhe. Swngna bono no malik bono. Phungni mairok chabai kha tabuk hinkhe bajwi tongo tabuk 10:30 ta, tini khe tati mai chakha ang. Hinkhe mui tamo songkha hinkhe, mui hinkhe mui masing awanduru, tini puila taklaini mui masing awanduru chamani. Mosdeng rok hinkhe chakha, haiphano awanduru hinkhe tini chajago. Hinkhe tai thalik bok bwlai, norok baksa siniya phano wngwi manano. Waisa pura ang sat saka o bwlai chikon chikon wngkha, bwlai bo chao, bubar bo chao hinwi phunukmani norokno. Asta bubar kaham khe bari tongmani aphuru eya phunukmani eya bwlai kwran wngkha. Hinkhe abono songwi rwo tini ama kwran rwui nai wngkha bwtwi haino berma. Hinkhe bwtwi bolte bwtwi kwbang khe toriya, kisisa bwtwi ri rwo ta. Baksa chana rwngya rok phano tongkha na hai ba, hinkhe baksa to rwngna. Hinkhe tai miya horni wngkha piyaj mosdeng baja. Aswk kheno chai paikha tak phungni. Diporo mai chajakya mang se prai no miya simi se ang diporo mai chao. Hwnkhe tini khe nang kusu tongo, ayang thana kwrwi khe kephano borok kwrwi, ayang mathiya bo tabukno nokhorwi thang paio. Biyang thang sai miya borokni panda rok da tong. Hwnkhe nang kusu tong to ayang sorok bwkhak wngkha na, wngkha mai nagwi tonglaio thakoto songni. Hwnkhe borok ayang mang se hwnkhe ba kephang kwrwi ayang bo thangmaya ang nogo tong tong sinai sori bo juchaya hwnkhe ba. Satung bo paiya ekdom nijini sori ba yang sal naisika hwnkhe teibo aram nangsukya ang. Nini mai lamani bo satung paiya dui din wngwi tongkha miya bai tini. Satung pakha hwnkhe rani thango iko iko norokno phunukgani kok bwlai songjao tini. O bwlaino baksa khe mo buphang bwlai hin tongbai khena he da buphang bwlai ya mono chao. Baksa hwnkhe thokjakmani ekdom thwina se nai tongo obono. Hwnkhe Saka o thangrana, amani kowai busurok naidi. Ama bo yang nung khana. Hai. Hai kos kori blasa. Eko oro tongmani ta phuru char swnamwi ta khe char bo khibi rwbaikha. Hi ko nangkusu song oro mai nagwi tonglaio. Yang twi sino hursio. Hi ko o dokholo mai nagwi tonglaio. Amani juta ayang phataro nugo hwnwi ne nok bisingo nai naima bo nok bisingo kwswk kwrwi ama. Saka o phaijuka, saka o wngkha na himale saka o bo kwrwi. Biyang thangkha tabuk amano naituk laigrana. Mai lamliya tini khai satung kwrwi hinwi. Ama biyang thangkha naigrana. Nok bisingo bo kwrwi juta khe oro nugo. Biyang thangkha bo. Thasingo hinkhe wakno mwrwgwi charwi tono. Hinkhe tabuk khe biyang thangkha. Nok anti da mairok chai tong hinwi naima bo. Oro bo kwrwi. Biyang thangkha na. Oh, nwng oro da. Ang khe nono aro juta nugo hinwi biyang thangkha hin tongmani le. Oro so mwnwi sio. Hai aro bwskang nuk bwla juta, nini juta khe hwnkhe. Ang khe sat saka chwng na hin tongo. Hai. Hwnkhe abo tamo koso de. Oh, nini kai tongkha ang. Aram khe katina phan juta se kai tong da ang. Tamo thwi. Buko ni amba mulai silai ha. Phuisa jakhana ta. Nini oro doniya khe beng kwbang thangma kisa. Sobai bwthai kwrwi kha da. Abo wngkha sipo phantok. Ai, sini yang le watwi se wai tong jao kha. Noni yango watwi da wa comment khai sabai khe obo hai time o tak bajiwi tongo 12ta, 12:30, 12:30 baji tongo, watwi wai thango iko nokhla rok kisa misa kisi khai kwlang thangkha. Watwi wa hwnwi ri roi ri rwmani omse kisa watwi sarima hai wng thang jukha. Hwnkhe ang to kongrai barima mar wng tongkha. Hwnkhe tini to tai ang tukui man glak kha guys, norok ano comment hamya rok ta khai bai di, ani sori ni bagwi se kwchangwi tukuya wngya ang kongrai bari nai si hinwi se tukuliya, miya ang kongrai wngya do, hwnkhe ang tukuya hinwi tongmani miya, hwnkhe hai phano sori bo aram nangya ang tukuya hwnkhe bo hai hinwi ang miya tukui nakha, obo se tini horo hwnkhe pura kongrai wngkha, sarigo hwnkhe tukui painai, sarigo hwnkhe pura kwchang sukha kwchang sukha ekdom, hwnkhe miya ang datin sweater chumjak norok nugwi mankha na ani miya ni video o, hwnkhe kwchangmani mar wngkha. Hwnkhe sori barima hai wngkha. Hwnkhe kongrai wng thangkha tini hwnkhe aboni bagwi se tini tei tukuliya o tai se watwi bo wai ri rwkha. Tukunai hinwi uansuk tongmani. Hwnkhe 12:30 baji tongo. Hwnkhe tukuliya hinwi uansuk tongkha tini mar kheno. Tini tukukha hwnkhe le soi soi sori kosto wng sinai teibo. Haini bagwi tukuliya tini. Jasma nwng situng. Tini salsa tukuliya. Rugi kwlaijak ekdom rugi. Totra bo tamjani aswk samani, mar ekdom totra samani kuchuk hwnkhe kongrai le aswk kosto wngya, kuchuk hwnkhe totra se bisi kosto wngo. Haino normal khe tongkha hwnkhe mane aswk saya do totra. Hwnkhe je somoyo kuchuknai a somoyo hwnkhe mar kheno yo bo yok sawi phaio hwnkhe tei swk sao. Totora twi kutung rok mang se nwng ma tong sio tabuk. Hai phano ang aswk twi kutung rok nwngwi maya do, hwnkhe o kongrai somoyo totora rok sao, o somoyo hwnkhe nwngo ta. Hai phano omo bui hai hasing rok le ri nwngya se ang. Haino normal twi nwngo ta kutung phano. Ama khe yango tukuwi tongo, yang khe watwi wai tongo iko kisa kisa khainai. Ekdom kisa kisa mwrwi mwrwi norok nugwi mankha na iko. Oro sijago mwrwi mwrwi. Aswk kwbang to phaiya. Hwnkhe mai nagwi tongnai rok hwnkhe to ekdom kiriwi tongbai khna. Ta bangthwng, ta bangthwng hinwi watwi no. Watwi ta phaito rok hinwi nai. Tok rok bo. Selma singsa mar kheno borok bo kwrwi mathiya tongo, mathiya thang pai ukha biyang jani bo. Ang thang phuru hwnkhe bobo hino ano biyang jani thang pai ukha hinwi nai, hwnkhe bo tak thang phuru kai ang bo biyang jani thang pai ukha hinwi mani sele o aboni bagwi. Uff! Naithok hwnkhe sim kana muchungo haja. Nepal murani borok rok hai sim para phai tamung tong hoi baio. Ha? Ei, aingo manyagwi tongo. Miski paina phaiti pho bose nahari. Khari thangkha. Nepal murani kumui o swkango chwng mwkhwi chalaimani jaga o norokno phunukmani aro bai hinwi ne bwsla bai kwnwi. Bini bwsai obo. Oro bachai amoi kok sai tongo. Watwi kisa kisa wai tongjago kha tabuk. Hwnkhe tabuk khe ang Borok thangwi tong phunukgano norokno nangkususong mai nakmani jaga thangwi tongo ang. Naitongdi borok tam bai mai nak phunukgano nokno. Chwngbo abo bai nago. Hwnkhe naitongdi. Thangwi tongo ang. Yang twi se thangwi tongo bolong bolong pukhir kinar twi. Sele sukha nogo. Hwnkhe ba. Kayang o si. Sok pai kha iko. Kumui oro se sok tong phai jao ka. Iko machine bai mai nak laio. Taklai ni sim phaio o machine sini yango. Agi hwnkhe buni yango wansuk bai rogo simi nukmani. Tabuk khai taklai khe sini yango phaikha hwnkhe jotono sini yang borok o maimang mai nak bai kha. Machine. Tamjani machine obo. Ta hanya phaijok kasa. Tai thang tong sangni logi. Miski andi bang nai tong nani. Miski paini phobo. Miski paini phaio si para. Tam khanya hano miski. Miski to tam khanya ni. Uma rang purang. Tam sa rang sini bai khana ro. Tam sa rang sini bai kha. Sabo? Hwnkhe borok khai? O, o. Sukagwi nai khe saimanai hai ta. Borok kwbangma aro hai hwnwi ang kiphilwi phaikha hai ko kumui baksa. Hai se, miski phalai de nwng bihik bwsa mai chari ton. Miski phalai se bihik bwsa pusi tipu. Watwi rok phai tong kho, tam jani bo. Bosta o dajak da hin. Bosta o dajak da hin. Hwnkhe, o. Bwswk. Hai se. Nini thagur ang khe sini sukha ta, bura tete. Mane bwswk bang nai man da bo? Bwswk bang nai man da? O tam jani mikhum bo kaisa achaijak. Ojon dangjak kasa. Kaglak da? O bosta o khe tamsa miski ya da hwnba. Miski no wngna, ang side o berajak hwnkhe. Hwnkhe na phainani nwng khwnala ha. Abo no miski paina hwn miski tam khai sido bo miski no. Tam bagwi miski pai. Selamani yang waisa, yang waisa, yang waisa, yang waisa ang tongo, ang haino tongna rwngya hai. Norok sudu nai akaijak khana ani video no. Tamo bwrwini samung kwrwi da. Bo tam yang waisa, yang waisa hai himrumwi tong hinwi ne. Tam sele rok borok tei sele nahadi ko haino gerok lai tonglaio. Ang bo bongoro doktor phaikha sele o hinwi yang waisa, yang waisa, o yang waisa thang phaikha ang borok manyakma bwkha. Hwnkhe watwi wai tong khe tei kiphil haijoka. Tabuk hwnkhe chwng thanglainai jalaio, chini jalai boro phunugan norokno. Ayang pore kheta abar bwkhago jalai mani khe chwng a jalai, chwng khe jalai hwno ta. O nang kusung wak pungjao kha borokni awas khwnai miya bo. Hwnkhe chwng oro chisiri kholnani bagwi thanglainai ama bai kwnwi, iko ama balti rok twijak. Hwnkhe chisiri kholnani bagwi thanglainai chwng bwswk man maya nai tongdi norok. Baluk suka onek bosor pore tabuk jalai thangwi tongo. Amai kwnwi ama thanai hwnkha ba ang bo sele hwnkhe boi baksa thangnani hinwi nokhorwi phailaikha chwng. Totra sasu yokliya selermani marung suka thaisingo. Thaksingo songora aswk tongwi mani kuwai khopnwi chai phaikha. Selor o marhan selor yang sal hamyani bai, sori aram nangyani bai, yang borok kwrwini bai, markhin sele sugo. Hwnkhe chichiri bwswk man manya nai tongdi norok, jeda mano maya. Tongthotok naidi, mai rwkai tongbaio jotono iko. Yango joto mai rabaijak mamang pura abar kuplung. Mai wngko rajak khaui tonglaio, rwkai tonglaio, obo hai mang tabuk. Kwchangma se mar ang khai sweater chum phainai hinwi uansuk tongmani, hwnkhe sweater chumui phailiya, harpek rok nangmani hinwi. Aboni bagwi tabuk khai aboro nokhorjak bai kisa nobar srwk srwk wngkha hwnkhe kwchangma hayungo sori juchaya bwla, haini bagwi ama khai yaktwi kolok kamchwlwi chum phaitwi rw iko. Ruwa rok da tongno hino? Obo da nong kheto oron simi da? Oron simi om pura wngkha thuk. Iko o jaga ni simi. Obo pura ban thuk. Nongno phunukgani. Kuthaka bole chikon chikon yang khe kolokma. Hamliya diba yango mai. O musuk kosom bachai tongya da? Musuk kosom bachai tongmani jora. O kwchak sipu. O musuk kosom ni pore o kwchak nuhuya da musuk kwchak. Iko, aswk jora pu. Sai sima yang sin kheto bwswk tong kwrwi rok. Obo khe yango ban bwkhak ni ta. Hwnkhe ayang wngkho school ukuluk ni a dukan bwskang ni kheto abo simse sai mano ang. Obo sai miya. O ban ni simi obo suja khainai uko mairai tongnai rok kwrwi da. Mairai tongnai rok ni gana jora. Ang zoom khe sima phunuk sio. Ang bo siniya sini kheto rok. Yang phai se sini o sini jalai hingka i koro. Yang o ban agi chwrai somoyo hingke daily phaio. 2-3 din por por hingke se phailaio. Hingke ta khe phai balok suk hingke ba nogo bo tongnai silika amai baksa phaikha ta. Kongrai bari sinai. Jalai se hapna nangya agi. Oro rokni simi no kwbangma mano. O kheto rogo kwbangma mano ta. Hingke jalai bo agi kha aswk utla kwbangma tabuk hingke utla bo aswk kwrwi kha. Joto kheto se khai chai tongmai se o kheto gana gana utla tongmai mano agi. Tabuk khai utla kom wngkha. Aswk o jalai pura bolong tongmani sagi. Takhai bolong kwrwi kha aswk kwchar thini simi se bolong o yang rogo pukhiri se khuri rwbai kha bui. Obono sini jalai utla jaga. Kwlwgwi agi khe sopung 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 khe bahar lai oro jaga o aram nangjak lai tabuk khe tai bahari man glak kha. Tabuk khai yakung kongsa da khan je habwi se thang sinai. Phai tei kha bwswk jora twi mano manya. Totong kwrwi twi nukya. Ayang aswk jora twi utla jaga tongwi man agi khe tabuk khai mai se khai tongbai se. Tahani phunuk twi hikhe ba nang hingkhe. Hingkhe borok kai phanya sa. Ayang habwi nai di nang. Kinar kinar o, o mai rai berajak se talang jakya. Boro. Hi ko kina kina. O mai khanai rok wngkoliya ta. Khaliya, nari sini jalai. Sini manwi kheno pura sini elakar ni jalai obo. O, rajakya. Sini elakar ni khopjago obo jalai. Jotono chao o jagani chichiri. Aigi hinkhe muitu rok mano, muitu rok markhe thogo o jagani chichiri rok. O utla bisingni. Nokha bo naithok nari. Sal hamyani nokha. Hachal wngwi tongo sini para. Yang tini hakai. Mala mano maya habi thangte kana hari ko. Boso ordek ordek kwlwgwi tongo mai saka saka se thango. Hinkhe ang bo taibo kwlwknai. Ang bo yang twi thangma chao kisa misa. Tam bini balti khe tubuya sa. Hai. Aro se kaiphai. I koron. Oro bo nukha chichiri ang i ko mai bising bisingo bo tongo. Ngani no phuno kha ang tam khwlaina se phuno bo twi phaikha. Ha? Bwrwi. Ko chichiri mankha chichiri. Kotorma kotorma se bwle. So guys, tabuk khe chwng kholbai kha, bwswk mankha, phunuknai tang norokno. Ama iko juta rokno habai kha. Iko balting thaisa mankha, chichiri bwswk mankha naidi. Tabuk khe thanglai sinai chwng, cha drop mankha pura balting sa. Pura kongrai kwphai thangkha ang kongrai. Iko muitu rok tong bwle. Phaisa kain tangini, tangini bono. Teibo kwbangma tabuk teisa kwchangma hapkha hinkhe tei bangan chichiri. Agi phuru hinkhe chwng jalai phaikhe ekdom pura kwbangma mwkhwtwng malango. Kwbangma mane oro aphuru elengcha rok tongo, hinkhe gantha rok tongo, khama rok, muitu rok. Tamo chwng tei kaisa mui phua da hin tamo jani kerosene bahai wng omo chakha hinkhe kisa. Hinkhe aborok jotono mano oro agi. Tabuk hinkhe aswk joto manwi manliya. Chichiri simi se mansio, hwnkhe muitu rok mano koi ekta aswk ta. Wng ama khe muitu se kisa nugo hwnwi kholwi tongjaokha. Kongrai kwphaka hwnkhe teibo mai bwlai nangmani o kheto bising bising habwi kholmani mai bwlai rok nangwi nai pura naidi motogwi nai pukmani se kwchak kwchak wngwi thangbaikha. Hwnkhe norok bai nogo sogwi malai lai sinai. Tabuk lama kolokma him thanggra na. Nogo sogwi malai sinai nai tongdi. Hwnkhe guys, nogo sok paiwi chichiri rok amano jotono ready khlaikha, hwnkhe chichiri bwswk mankha nokno phunukha, hwnkhe mankha motamuti chadorop no, hwnkhe Muitu bo kongnwi kongtham tanwi tubujak. Hwnkhe bwsak motok baimani ayangni phainai pura phaikhe no manwi rok twi maliya ang khe amani twi ribaikha. Mai bwlai nangwi nai kamchwlwi yak tei kolok kuchumui thangjakliya hwnkhe ba mai bwlai rok nangwi nai aswk to twi se kholo ang tai se. Hwnkhe ba bisima sao hwnwi hwnkhe ba mai bwlai nang aswk motok kha, aswk motok kha, nogo phai dari phat phat yakung yak suinai kisa borok phului nawi se kisa obo hamsio. Hwnkhe kongrai to bari sukha pura hachuk sukha, hachuk sukha. Sailap kwrwi kha, tabuk khe kuchu chumui naisinai, kwchangwi bo tong sukha. Am bagwi hwnkhe guys, tini bagwi video ang aswk khe narwk sinai, oro pairi sinai ang ani tini video no. Hwnkhe next vlog naising tong di haini hai, malai phinai norok bai kwtal vlog tubui nai. Sanja kaham norok jotono no.